Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ke dumedisa le babohi bohle ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke re hle, ke a tshepa hore moo le leng hona teng le se le itukisitse, le se le emetse fela hore ditaba tsa rona di tle di qale letsatsing la kajeno. Mme he baratuwa ba ka hle, ke a tshepa hore mo le leng hona teng metswalle ya ka, le se le tshwere dibebele tsa lona, le se le atametse ho tla utlwa hore na letsatsing la kajeno thutong ya rona rakgadi o re tshwaretse eng. Mme he metswalle ya ka hle, pele re qala ditaba tsa rona, rakgadi o tla re qalla ka lehlaso, ebe ka mora lehlaso ho tla latela thapelo, ebe re tswela pele ka ditaba tsa rona. Akere metswalle ya ka, ho jwalo. Jesu wa nthata enna horialo mangolo ba banyane ke bahai ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ke jwetswa lengolo. Amen. He metswalle ya ka, mme jwale he re tlo inamisa dihlooho tsa rona ha re tlo rapela. Ntate wa rona ya mahodimo, re a leboha Jehova ha o re bolokile ho tloha matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Re o leboha ka mpho e kgolo ya bophelo, mme ntate ya tshepahalang, re a o mema ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re kopa hore o tle o nke taolo, re tle re utlwisise se bolelwang ke yona ka lebaka la Kriste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, mme he baratuwa ba ka, jwale ditaba tsa rona letsatsing la kajeno di eme tjena. Baratuwa ba ka, re a hopola hore ho na le morena ya bitswang Morena Solomon ka moo ka Bebeleng ka bukeng ya Marena. Ho thwe ka letsatsi le leng ho ile hwa tla ho yena basadi ba babedi. Ho thwe basadi bana ba babedi ba ile ba ba le bana ka nako e latellanang e sa siyaneng, mme bana ba bona ba ne ba batla ba lekana. Jwale metswalle ya ka, ho thwe ba ne ba dula ka ntlong e le nngwe. Ke moo ho thweng basadi bana ba babedi, e mong bosibu ha ba ntse ba robetse, e mong a robetse le ngwana hae, e mong a robetse le ngwana hae. Eba ho thwe yaba enwa e mong o hata ngwana wa hae. Ha se a hatile ngwana hae, yaba wa bona hore kannete ngwana enwa wa ka o shwele. Ekaba ke tla etsa jwang? Yaba mosadi enwa a hatileng ngwana hae, yaba ngwana hae o a shwa. O nka ngwana enwa wa hae, o fihla a mo isa ho motswetse yane e mong a ngwana hae a ntseng a phela. Ebe o fihla a mo kenya ka dikobong tsa enwa, a nka ngwana phelang a mo tlisa ho yena. Metswalle ya ka, ho thwe itse ha bosiu bo esa, mosadi enwa eo ngwana hae a nkuweng a phela, ebe o a lla, o botsa enwa hore ngwana enwa a shweleng ha se wa ka. Le ha o ka ba thwe ngwana enwa a shweleng ha se wa ka, ebe enwa e ngwana hae a shweleng a nkile wa motho ya phelang, ebe hore le nna eno a shweleng ha se wa ka, wa ka ke enwa ya phelang. Ebe basadi bana ba babedi ba ba le kgang, mme ya ba ya ho morena ha e le mona kgang e se le teng hore morena a mpe a kgaole kgang. Ha ba se ba fihla ho morena, he metswalle ya ka, ho thwe Morena Solomon ka lebaka la hore o ne a le bohlale, ebile a bo kopile ho ntate Modimo bohlale bona e se bohlale fela, e le bohlale bo tswang ho ntate Modimo. Ho thwe Morena Solomon o re ngwana eno a phelang le re ke wa mang? Ebe ha ba le babedi, e mong le e mong hore ke wa ka morena, ebe e mong le mong hore ke wa ka, ya a shweleng ha se wa ka. Ebe Morena Solomon ka lebaka la hore o ile a kopa bohlale ho ntate Modimo, ebe o re ha le mona ngwana enwa le motseka le le babedi tjena, ke kopa hore ke tle ke nke sabole, ke tsebe hore ke le arolele ngwana enwa ya phelang eo le motseka, ke le arolele yena, e mong a nke half, e mong a nke half.
metswalle ya ka ha lenana jwale ho ile wa etsahala jwang, yaba mosadi enwa eo ngwana e seng wa hae ebe hore e kampa ngwanenwa a kampa a arolwa, o kampa wa re arolela yena ka lehare morena. E le hore o kampa wane wa mo bolaya, wa mo kapa ka sabole, wa mo arola ka lehare. Jwale ngwana enwa ha sa a arolwa ka lehare, bophelo na bo santse bo le teng? Tjhe, bophelo ha boyo. E le hore ngwana enwa o tlo shwa le yena ha ke re. Jwale ebe mme wa ngwana eo e le mme wa ngwana wa nnete. Ebe hore ka nnete morena ke a o rapela, o seke wa bolaya ngwana, o seke wa re arolela yena, o kampa wa mo neya ena mosadi enwa a reng ke wa hae empa e se wa hae. Ho na le hore ngwana a bolawe kapo a arolwe ka lehare ebe o a shwa. Metswalle ya ka, ke moo metswalle ya ka Morena Solomon bohlale ba hae bo ileng ba sebetsa teng hore motho enwa ya reng ngwana a arolwe ka lehare ya kampa a shwa ha se mme wa ngwana. Mme wa ngwana ho tla bolela hore ke enwa ya reng tjhe morena o kampa wane ya mosadi yane ngwana, yaba ngwana o sala a phela, ho na le hore a shwe a arolwe ka lehare ka sabole. Ke moo Morena Solomon a ileng a re, wena mosadi ya reng ngwana a se ke a bolawa, nka ngwana o ikele. Yaba mme wa ngwana o nka ngwana mme o anyesa ngwana hae ka thabo. Jwale metswalle ya ka, thuto ena ya rona ya basadi bana ba babedi e fella hona mona. Mme metswalle ya ka, ke kopa re tle re tlo bala temana tse pedi ka mona ka bukeng ya maele, e leng diprophobia kgaolo ya 23, re tlo bala 15, re bale le 16. Re bala temana eno re ipapisitse le ditaba tsena tseo re qetang ho fumana pale ya tsona. Mme metswalle ya ka, temana ya 15 e re moraka haeba o le bohlale, le nna ke tla thaba, pelo ya ka e tla nyakalla ha o bua seo e leng nnete. Moraka haeba o le bohlale, le nna ke tla thaba, pelo ya ka e tla nyakalla ha o bua seo e leng nnete. Ke ditemana tseno tse pedi metswalle ya ka tseo re di balang, re ipapisitse le pale ena eo re qetang ho e fumana ya basadi ba babedi ba neng ba tsekisana ngwana ya phelang. Mme mona metswalle ya ka, re a utlwa hore nnete ha e ka ba ya ba teng ho mosadi ya hatileng ngwana wa hae, empa nnete e ile ya ba teng ho mme eo ngwana e leng wa hae. Mme baratuwa ba ka, sena se ho bolela hore se ile sa thabisa Morena Solomon, hobane ka nnete o ile a bona nnete, a bona le leshano dipakeng tsa batho bana ba babedi. Mme metswalle ya ka, pale ya rona e fella mona letsatsing la kajeno. Re tlo tla re felehetsa thuto ya rona ka thapelo. Mme jwale metswalle ya ka, re inamisang dihlooho thapelong. Ntate Modimo, re a leboha Jehova, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Mme Jehova, re a leboha hobane re fumane se molemo ntate. Re ithutile hore nnete e ya pholosa, leshano lona ha le pholose. Ntate re a leboha, re beha tsohle taolong ya hao ka Kriste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen. Metswalle ya ka, jwale baratuwa ba ka, rakgadi o sentse a re ho fihlela nako e tlang, le be le letsatsi le hlonolofetseng, le be le letsatsi le monate. Baratuwa ba ka, rakgadi o tlo dula a ntse etsa jwang? A rata bana ba hae.